Club Junta, building better Africa. Ine ndine Frederick Bile Malata, mmodzi mwa anthu amene timayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana zochitika mu dziko lino la Malawi. Lero ndikufuna ndiyankhulane ndi anzathu achipani cha UTM. Ndafuna kuti ndinene ichi kuti ife ngati anthu amene tili ma independent observers, outside observers, anthu amene sitikhala mu zipanimo koma timazionera zinthu zokunja kapena kuti outside the box, timadziwa zovuta zimene zimabwera after anthu akagwebana, after anthu akaonongana, after anthu akadyana ndi kuonongana. Even the Bible says yoti chenjerani kuti mungaonongane. Therefore, nthawi imene a DPP amapanga kampeni yawo ya convention, mbuyomo anthu ena onse asanaganize zopanga convention, ku DPP kukuvuta kwambiri, kunali kugwebana, kuthyolana makosi, kuonongana. Chimodzimodzinso nthawi imene kumachitika convention ya chipani cha Malawi Congress Party. Within the party kunali kugwebana, kuthyolana, kukutumulana, kuthirana matope. Ife ndi amene tinatulukanso ndi kuyankhulapo kuti convention ndi nkhani ya mkati, kutsata malamulo a mu chipani chilichonse chimene chinachita register chimakhala kuti chikukakamizika kuti chifune chisafune every 5 years chimayenera kuti chipite ku mkumano wake waukulu umene umakakonzanso masomphenya ake opita chitsogolo ndi kusankha atsogoleri kuwapasa mandate yatsopano. Chimene anthu timafuna ndi kulandira atsogoleri amene atsogolere chipanicho. So mukamagwebana ndi kuthyolana makosi, dziko limakhala likudziwa kuti mtsogoleri amene atipatsa achipani A ndi wakuba, mtsogoleri amene atipasa achipani B ndi woyendayenda, mtsogoleri amene atipasa achipani C ndi achikhalidwe chotere. Zimene zija zimapangitsa kunena kuti ngakhale mchipanimo anthu asachikhulupirire. Kugwebana ndi kuthyolana makosi sizithandiza kanthu ku chipani. Zimenezozo zimangothandizira kuti anthu azidziwa kuti nyumba iyi utsogoleri wake muli ndi ma weakness otere. Anthu akakhala kuti akangana nyumba kuchipinda ndi kulepherana ndi kuyamba kutuluka nkhani ija kukamakatukanirana panja pa nyumba, dziwani kuti ulemu wachokamo nyumbamo. Zimene sitimayembekezera kuti zikhoza kuchitika ku UTM ndi zokangana, zogwebana, zothyolana makhosi, zopakana matope. Timayembekezera kuti UTM ipereka chitsanzo chabwino after kuona zonse zimene zachitika ku DPP, after kuona zonse zimene zinachitika ku MCP, ndipo UTM will give examples yabwino, good example yonena kuti zimene tapanga zosiyana ndi ena onse. And the other thing ndiyonena kuti anthu akamakangana ngakhale mu dziko, ndipo munthu wamkulu akagwa, munthu wamkulu akamwalira, zimakhala zizonena kuti maliro a munthu wamkulu uja amakupangisirani kuti mubwerere pamodzi, nonse ndikupangira zinthu limodzi, united. Nthawi yomweyo imapezeka kuti kugwirizana kumene mwagwirizana kumakuthandizirani kuyenda bwino chitsogolo.
we expected kuti mgwirizano umene a UTM mudachita pomakhala pamodzi ndi kulira maliro a malemu Saulos Chilima amene anali wamkulu wa chipani chimenechi, amene anali president wa chipani chimenechi. We expected kuti mgwirizano umenewo upita chitsogolo, and kukhala life ya denial, yozitsutsa, yozilesa, yoziona kuti uyuyu ayi sikuthandizani kanthu, panafunika kuvomereza. Pamudzi pakachoka munthu wamkulu ndipo amayesesa kuti paloweso munthu amene athandizire kuti apitirize kubweresa mtendere umene wamkulu uja amapanga, ntchito ya munthu uja wachoka uja. Kotero kuti chiyembekezo cha Amalawi chinali chonena kuti you accept kuti after a Dr. Saulos Cross Chilima there must be one amene akhoza kutengera vision ya Achilima ndi kumapita nayo kutsogolo. Zonsezi tikufuna tidene kuti mgwirizano ndi umene umapangitsa kuti zonsezi ziyende bwino. Kukangana, kugwebana, kucholana makosi, kuthirana matope sizibweresa china chilichonse. Ngakhale wina atafuna kuti koma ineyo anthu andidziwe kuti ndiye ndimayankhula ndi ineyo, sizithandiza kanthu. Anthu amangoona chikhalidwe cha inuyo kuti kodawa chikhalidwe chawo ndi chotere. Ndipo china chilichonse chimene mungathe kunena lero ndi chimene anthu adani amachitenga kukhala ngati weapon yokumenyera nachoni, kukugwetsa nachoni kuti musakachite bwino kutsogolo. Pali ena amene mu chipani momwemo amayankhula bwino, amabwera ndi kuti akayankhula anthu nkumaona kuti atha kumva popereka mfundo zomveka bwino. Koma kuyankhula kwa ndithe konena kuti ineyo ndikayankhula ichi ndi kuti ndamugweba ameneyi basi, yes, anthu aseka, anthu azitumizirana zipita pena paliponse. Koma kodi mapeto ake chipani chanu chikhala ndi picture yotani? Mu statement imene ayankhula pa press conference ya dzulo, timafuna tiyamikire kuti kodi mmene mwayankhulira muja mwaluzapo chani kapena mwaonongapo chani pamene mwatha kukumana bwinobwino ndi kumakaona kuti pali zipikicha zonena kuti ngakhale mtsogoleri munali naye limodzi, ndipo mwatha kulemekeza kuti ayayi atsogoleri a president athu takambirana popita chitsogolo tiyenda motere. Kodi chimene mwaluza after kupanga msonkhano ngati umene uja mwaluzapo chani? Mukaona kuti palibe chimene mwatha kuluza. Chimene mwapeza inu ndi mtendere, chimene mwachita inu ndi kuyika mtendere mitima ya masupporters anu, kotero kuti popita chitsogolo mukhala anthu oyera mbee. Choncho ife timayankhula chifukwa tikuzidziwa pali anthu amene amafuna kugwira ntchito on behalf of politicians. Timafuna tikuchenjezeni kuti ma politicians si anthu ochita kuwatengera nkhwangwa kumakakhapa wina. Ma politicians si anthu wanolera chikwanje kuti ndikhape uyo cholinga abwana anga andimve kukoma. Ma politicians sachedwa kuiwala. Ma politicians amakoma akamafuna mpando, koma mpando uja ukatha kapena competition ija ikatha alibe nawe ntchito amakutaya. Ndipo ngakhale phone samakuyankha, ngakhale message samakuyankha, chifukwa chimene amafuna iwowo achipeza
kapena achilephera alibe nawe ntchito. Chimene chimasala ndi kuyika mangawa mwa anthu amene umayesera iweyo kuti uwasangalatse mabwana ako kuti mwina apeze mpando podoja ena, ponyoza ena, pothyola khosi ena, pothira matope ena. Iweyo umasala wekha, iwo aja akupita chitsogolo. Nde mawu amwano amene amabwera amakhala kuti tonse ndi amodzi, tiye tiyiwale zonse zimene zimachitika kumbuyo, ife tiye tizipitirira, tonse ndi amodzi. Ndi amatengana ndi kumayenda limodzi. Iwe amene umagweba anzako, umanyoza anzako, umakhala kuti umagwirisidwa ntchito ngati nkhwangwa yokoma pokwera potsika kuponya, umasala uli chonchino. Ndio umati ukati good morning bwana, osakuyankha. How are you bwana, osakuyankha. Good morning bwana, osakuyankha. Mabulutiki mbwe, musamale. Anthu amayankhula chifukwa cha experience, past experience imene zachitika. Zimenezo zimene zimakhala phunziro lopita nalo chitsogolo. Tikuyembekezera kuti sipapezekanso makampeni onyozana, othyolana makosi, ogwebedulana ku chipani cha UTM, potengera kuti mwabwera nokha, mwayankhula nokha kuti iyayi timaphonya pena, ndipo penapo takonza kusonyeza kuti zimene ena amanena kuti yesesani kukonza mwina ndi mwina kuti convention yanu isakumane ndi hurdles, isakumane ndi zipika, isakumane ndi ziputu, koma ikhale yamya. Choncho tikufunireni zabwino zonse pamene mukumalizisa makampeni anu, pamene mukumalizisa kutolera ma nominations, kuti mukhale ndi ma leaders oyenera amene atenge chipani cha UTM ndi kuchitsogolera ndi kukatsatira malamulo popita chitsogolo. Ndi kuti china chilichonse chimene mukapange poyambirira muziyang'ana Mulungu, kuti kodi Mulungu akupasani chisogozo chotani. Koma mukamayang'ana munthu, mukamayang'ana mbuyo, palibe amene amakoka ngolo nayang'ana mbuyo amakafika. Palibe amene amakoka ngolo nayang'ana mbuyo amene amakafika. Pano yang'anani chitsogolo, pangani, pezani atsogoleri amene ayendese chipani. Pali marumazi ena amene akumveka kuti anthu ena akutenga maudindo awiri. Cholinga akakaluza pa mpando wina akapite pa mpando wina. Ndikufuna ndikuchenjezeni, you have time pano before kutseka kwa nominations, kuti iweyo uzione kuti kodi pamene ine ndikhoza kukhala ndikuchita bwino ndipati. Si onse amene amafuna kuti akachite bwino ndipo pokhapokha akhale president. Ine ndimanena kuti ukhoza kuchita bwino mziko muno ngakhale utakhala kuti siwe president. Koma aliyense kuthamangira pa president pamene ukuchita kuona kuti pa vice president apa pali vacant, pamene ukuchita kuona kuti pa secretary general apa pali vacant, pamene ukuchita kuona kuti pa director of political affairs apa pali vacant, pamene ukuchita kuona kuti pa national planning chanchani apa pali vacant, pamene ukuchita kuona kuti pa campaign director apa, deputy campaign director apa, deputy youth director apa pali vacant. Koma kumakangothamangira poti iweyo ati ulume fupa la mbuzi ndi mano, sukwanisa uwononge mano ndiweyo. Nthawi yoti munthu uganizire ilipo pamene achita extend nthawi ya nomination imeneyi kukafika pa 11. Club Junta, building better Africa.